Apakah mendengkur suatu kebiasaan atau penyakit? Yuk kita tanya Dokter Tri. Terima kasih bimbingan pasien. Jadi untuk keluhan mendengkur itu memang bukan suatu kebiasaan. Mendengkur itu banyak penyebabnya. Mulai dari masalah di hidung, masalah dari tulang hidung yang bengkok, masalah dari konka yang membesar, masalah amandel yang di pangkal hidung membesar atau enggak, ataupun kondisi dari pita suara. Jadi kasus mendengkur itu sangat kompleks, sangat banyak. Bahkan mendengkur yang menyebabkan henti nafas pada saat tidur, misalkan mendengkur sampai terbangun, tersedak, atau batuk-batuk, itu sangat bisa berbahaya. Bahkan ada treatment-treatment operasi yang diperlukan sesuai dengan temuan dokter THT pada saat melakukan pemeriksaan. Jadi kalau ada keluhan mendengkur pada teman atau pada keluarga, disarankan untuk periksa ke dokter ya.